Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál la konkorda ho desizaun husi komisaun organizadora ba Jogus CPLP, ne'ebé hakarak aloka 12.000 ba promosaun no ba média internasionál sira ne'ebé sei mai halo kobertura iha eventu refere. Sesta-feira ne'e, Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál Expedito Dias Ximenes informa, iha enkontru nivel ministeriál ne'ebé realiza iha ohin loron, hamutuk halo diskusaun no haree ba atividade tolu mak kona-ba Jogus CPLP, kona-ba konferénsia altu nivel ba Ministru Juventude Desportu CPLP nian, inklui konferénsia ba juventude CPLP. No durante enkontru ne'e, nia parte la konkorda kona-ba alokasaun orsamentu ba média komunikasaun, tanba komisaun organizadora hakarak konvida mós média husi Indonézia hodi mai halo kobertura ba eventu Jogus CPLP ne'e, nune'e notísia pasa ba ASEAN. Nia parte la konkorda, tanba sá mak média tenke husi Indonézia, enkuantu média nasionál, liuliu jornalista timoroan sira, barak mós iha ligasaun di'ak ho nasaun barak iha mundu. Enkontru nivel ministeriál, atu bele diskute haree besik liután kona-ba atividades ne'ebé ba iha atividade tolu, ida maka Jogus CPLP, ida fali maka konferénsia altu nivel ba ministrus juventude desportu CPLP nian, ho mós konferénsia ba juventude CPLP sira. Tantu iha atividade tolu ne'ebé ohin iha aprezentasaun, ohin aprezenta husi komisaun organizadora husi MJDAC, MJDAC aprezenta kona-ba atividades ne'ebé preparadu ona, prontu ona, i mós orsamentu, no mós rekomendasoens ba ohin hato'o. I iha ida maka ha'u ladún konkorda, liuliu kona-ba parte média, komunikasaun ho publikasaun. Ne'ebé, iha ne'ebá hatete dehan katak komisaun organizadora sei konvida jornalista husi Indonézia mai para halo kobertura atu haruka ba ASEAN. Ne'ebé ha'u dehan katak tanba sá mak tenke mai husi Indonézia. Tanba sá maka jornalista timoroan sira-ne'e, sira bele halo kobertura, i RTTL hanesan ne'ebé sei sai host broadcasting ba iha atividade boot ida-ne'e. I ohin ha'u hatete mós katak RTTL sei halo nia kobertura, nia formatu hanesan mós vizita Amu Papa nia foin liu ba. Ne'ebé RTTL sei fornese output ba média ou televizaun Estadus membrus CPLP nian. I mós bele fornese ba iha rai sira seluk ne'ebé presiza atu hakarak akompaña jogus iha Timor-Leste. I ida fali ohin ha'u ladún konkorda ho jornalista mai husi Indonézia atu bele fornese fali ba nia produtu ba ASEAN. Ha'u dehan katak timoroan sira-ne'e, jornalista timoroan sira-ne'e, ita iha televizaun, iha plataforma dijitál online sira, sira iha nia sira-nia kobertura ne'e bele fornese mós ba iha ne'ebá. I RTTL iha mós servisu hamutuk ho ABU, ASEAN Broadcasting Union, no mós RTTL Estadu, Governu Timor-Leste mós, liuhusi Sekretaria Estadu Komunikasaun Sosiál, iha akordu ho China Media Group. Tantu husi rua ne'e, husi ABU ho China Media Group, ita bele fornese ba sira, depois sira mak depois fó liu ba iha média tomak iha Ázia, no mós ASEAN ho Ázia. Ne'ebé, mas prontu, ne'e sei ba, sei halo diskusaun téknika iha komisaun organizadora. Ne'e ka? Ok? Entretantu, Ministru Juventude, Desportu, Arte e Kultura, Nélio Isaac Sarmento, konsidera ne'e atividade desportu internasionál ne'ebé realiza iha Timor-Leste, ne'ebé presiza tebes atu halo promosaun ba média sira, liuliu média husi Indonézia, inklui nasaun membru CPLP sira, tanba ne'e presiza tebes atu aloka orsamentu ba promosaun média ne'e, hamutuk 12.000 resin, no osan ne'e prepara ona. Ne'e katak, ne'e primeira vez atividades desportu iha ita-nia rai. Mezmu nia nivel ne'e ki'ikoan, maibé nia impaktu ba ita-nia sosiedades, no mós ita-nia diplomasia liuhusi desportu ne'e importante ba ita-nia nasaun. Entaun, ita presiza de promosaun ba atividades hotu-hotu iha relasaun ho jogu CPLP. Tanba ida-ne'e maka ita fó prioridades ba atividades promosaun. Média sira, ne'e prioridade sira. Média sira husi Indonézia, média sira husi país Áfrika sira rasik. Ne'e ita konsidera. Ne'ebé, ha'u bele dehan katak ohin iha promosaun, entaun, kuandu ohin promosaun, ita-nia intensaun hotu-hotu ne'ebé ita halo atividades ida-ne'e, tanba ita atu fa'an ita-nia identidade ne'e, ba país membru sira CPLP, ne'ebé ita-nia irmaun, ita-nia maun-alin, no mós ho país sira ne'ebé hela iha ASEAN, katak ita-nia prosesu atu ba ASEAN. Entaun ita tenke hatudu buat ida katak ita Timor la'ós labele ona, buat hotu ita bele. Importante maka iha responsabilidade ne'ebé ita atu ita bele. Klaru katak ita sei iha menus iha parte balu. Maibé la'ós ne'e sai hanesan obstákulu ba ita atu labele iha responsabilidade atu jere eventu sira ne'ebé akontese iha rai. Ne'ebé ha'u dehan ba ita-boot sira, oinsá ita atu responde ba ita-boot. Ita katak orsamentus ita preparadu ba ida-ne'e. Preparadu ba iha promosaun nia rai. Promosaun rai-laran no mós promosaun internasionál. Sin, se bele halo. Agora akontese, tidak mungkin ita bá halo. Imi-nia rai, jadi kan merkadu imi-nian to, merkadu imi-nia, mídia sira atu, ne'ebé saida mak Sekretáriu Estadu preokupa la'ós ida-ne'e. Nune'e katak se mídia internasionál sira mai, la presiza mai. Imi sira bele halo. Maibé iha situasaun ida agora, ita faz parte do mundo, kualkér mídia ne'ebé atu mai, nia mai de'it. Ita-nia nasaun ne'e loke ba ema hotu ne'ebé akan tahu. Sin. Importante mak ita atu hatudu ita-nia umanain, ita hatudu ita-nia kapasidade atu jere eventus internasionál sira desportu nian ne'ebé akontese. Sin, la'ós kestaun 12 mil, bele liu, bele la liu, depende ba ita-nia jestaun jere orsamentu ne'ebé durante períodu. Ne'ebé ba iha komunikasaun nian, ba iha publisidade nian, ha'u atu dehan ba ita-boot sira, ita sei haree loloos ne'e, depois de 20 de maio. Agora ita fokus lai ba 20 de maio. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.